Assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anngunniunneq USA-mi illoqarfissuarmi Chicagomi pisoq maannakkut malinnaaffigeqqilerparput. Malinnaaffigilikkavut tassaapput Kalaallit Nunaat aamma Puerto Rico. Taava uani unamminermi, unnugulu unamminermi tulliuttumi unamminerit qanoq naammassiumaarnerat apeqqutaajunnaareerpoq kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut. Kalaallit Nunaat aamma Puerto Rico aqagu unnukkut nalunaaqutaq qulinut finalimi unammisussanngorput. KNR-imilu nutaarsiassani Akutaana Kreutzmann apersorneqarnermini, tassa kalaallit sungiusaasuata ikiortaa, apersorneqarnermini oqarpoq uani unamminermi ajugaariarniarlutik. Tassa iligiinni tunioraannermi rytmimik taaneqartartoq qiimassuseq aammalu arsap tunioraannermi imminut sungiusimassuseq katannaveersaarniarlugu, taamaattumik uani unamminermi ajugaariarniarput aamma aqagu finalimi unamminissaminnut atatillugu eqqarsartaatsikkut immaqa qaffasinnerulaartumik inissisimasutut inissinniassagamik ajugaasinnaasagunik, taamaattumik unnuk manna Puerto Ricomut unamminerminni kalaallit ajugaariavissorniarput. Erniinnannguarlu tassa isaasussaassappat kissassernerat naammasseqqammerpoq, taavalu tassa timersortarfik unammiffimmut iseriartoqqinnissaat maanna utaqqisaaginnalerpoq. Uani unamminermi dommeriusussat Mexicominngaanneersuupput Juan Castro aamma Omar Garcia, tassani unamminermi dommeriussallutik. Taanna illit una unammineq qanoq ilimasuuteqarfigiviuk? Nalileruminaappoq, eqqoriaruminaappoq, uku kalaallit oqarnera malillugu anguniagaat taanna ajugaanissaq, naluara qanoq timitalertigissaneraat imatut unamminerup ingerlanerani sipaarniarneq eqqarsaataaliinnassanersoq imaluunniit qanorpiaq. Taanna eqqoriaruminaatseqaara massakkoqqissaaq aqagumut assorsuaq qilanaarnerugunga taanna ullumikkut neriuutigiinnarlugu ajutoortoqassanngitsoq aqagumut tamarmik friskiujumaartut. Taavalu aamma immaqa misileravittut unammineq atorneqarsinnaavoq kikkut isersimaqatigiit Puerto Ricomut unamminermi imminnut qanoq tulluarnerunersut misilaarneqarsinnaavoq ajugaaneruppat ajorsarneruppalluunniit taanna eqqarsaatigivallaarnagu. Suu. Aamma unamminerpassuunnginnamik. Massakkut atii taajorneqarput. Nuna Maria Lukassen, Andrea Heilmann, Anja Heilmann, Ivana Meinke, Ivana Holm, Aviana Kajammat, Pilunnguaq Rosing Wiele, Josefine Gadegaard, Christina Wielange, Rina Møller Lorentzen, Ivalu Bjerre, Katrine Mikkelsen, Sandra Rudberg, Nivi Fly, Lykke Frank Hansen, kiisalu Gerda Ingemann Geisler. Sungiusaasoq Anders Friis. Akutaaneq Kreutzmann. Taavalu tangiartuisartoq Pierre Duus, taavalu holdlederiat Arnannguaq Steenholdt. Puerto Rico arsartui Kitsa Escobar Rodriguez, Adriana Gabriela Rodriguez, Zulema Antileo Ortiz Marin, Rubeles Ortiz Marin, Natalia Ceballos Pizarro, Sheila Enid Hiraldo Sibela, Juan Maria Vigara Cabrera, Alanis Gabriela Benitez Ramos, Charlene Maldonado Quinones, Natasha Escobar Quinones, Erika Angeles Graciana Massa, Ceres Merida Garcia Lopez. Taavalu Denise Santiago Garcia, sungiusaasorivaat. Dommeriusut aamma ilanngullugit ilisaritinneqarput, tassaasut Mexicominngaanneersut Juan Castro aamma Omar Garcia. Taava tassa inuiattut tuteqanarsuutit appineqarnissaat utaqqisaaginnarpoq. Inuiattut tuteqanarsuupput. Qungujulaarteqaat aamma pissanganeq pingerpasinngilaat una nammineq annerusumik sunniuteqartussaanngimmat tatugu Puerto Ricop inuiattut tuteqanarsuutaa. Puerto Ricomiut inuiattut tuteqanarsuutaat atorneqareermat tassa unammineq erniinnannguaq aallartissinnaanngorpoq aamma pissanganarpoq, Puerto Ricominngaanneersut una unammineq qanoq atorniarneraat tusaqarparput ilaa kalaallit una unammineq qanoq atussamaarneraat ajugaariarniarput kisianni aamma periarfissaqarpat arsartut pingaarutillit aqagumut sipaarneqarnissaat taanna ilimagisinnaalluarparput. Taava takussavarput Puerto Ricominngaanneersut una unammineq qanoq atussamaarneraat taarseraangaatsiarniarnerlutik sakkortussusivitsik takutinnaveersaarniarnerlugu imaluunniit ajugaariavissorniarnerlutik taannartaa apeqquterpaaluupput. Uuma unamminerup ingerlanerani neriuppugut taakku ilaat akissutissarsiumaarigut. Aqagumut piareersarneq taama immaqa taallugu aamma una ilumoorami, taamatut ajorsarnaveersaarneq aamma arsartutut ilaa una katannaveersaarlugu imminut upperineq, unammineq isumaqanngikkaluartorluunniit immaqa taanna pineruaat taamatut aallaqqaataaniilli qummut sanarferujoornikuusartik taanna attatiinnarniarlugu taamaallutik Una ilimagivallaanngilara arsartut taakkuinnaavik atorneqassasut immaqa taarseraateruusaassapput kisianni aamma unamminerup siuliini aamma taanna atorneqarpoq arsartunik paarlattaanerit kalaallit eqqarsaatigalugit. Taamaattumik ilimanarpallaanngilaq immaqa allannguuteqangaarnissaat, immaqa taanna aqagumut piareersarnertut annerusumik atorneqassaaq. Puerto Ricomiut arsartui uani assimi takusinnaasatsitut ilai oqimaalaarpasipput, tassa imaappoq timik toqqaannartumik unammillerlutik arsalissagaluarpata taanna pissanganarsinnaavoq kalaallit arsartuisa qanoq iliumaarneraat. Aamma pingaaruteqartarpoq unammisat arsariaasiannut sunnertippallaarani nammineq arsariaatsip atuinnarsinnaanissaa ippassaq USA-mut unamminerminni muminnissaq sioqqullugu arsarnermi kalaallit USA-p arsarneranut arsariaasianut akuuallaartoornertik taanna aallartinnavissutigigunaaramikku aamma. Suu. Massakkut unammineq aallartippoq. Puerto Rico saassusseqqaartuullutik aammalu isertitseqqaarlutik. Tunioraallutik periarfissarsiullualaavissorput Puerto Ricominngaanneersut. Anja Heilmann tigummineqarmat kalaallit frikastertussanngorput. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassasoq dommeri ussersoreermat unammineq ingerlaqqippoq. Kalaallit isersimaqqaartui Anja Heilmann, Josefine Kaakoor nummer 9, Kia Tillich nummer 13, Ivalu Bjerre nummer 14, Katrine Mikkelsen, titarnerup killingani Ivana Holm, isuatungerpiaani Andrea Heilmann. Ippassakkunni aallartittut tassa taakkuupput aamma. Ivalu Bjerre naluara orluarsinersoq ersertitseriarnermi kingorna takanna uninngaannarpoq takussavarput. Aappak taakani periattuussip ikioriartorpaa neriussaagut annerusumik ajoqusersimassanngitsoq iligiinna aamma pingaaruteqarluarmat. Tassa Danny Brandtip eqqaareeraatut neriunarami una unammineq ajoquserfiunngitsumik aningerneqarsinnaassasoq. Imaassinnaavoq qaangalisimasoq. Suu. Unitseriarneqarnerma kingorna. Ernumaleraluarpunga singernermiut seeqqumigulluunniit annersimassanasoralugu. Takanna isersimaannarsinnaarpasippaa imaluunniit. Suu, tassa inatsit malillugit saassussinerit pingasut anisimagallartarput taamatut tagiartuisartumik isertitsinerit, unammineq unikkallaraangat taamatut. Massakkut inatsit nutaat taamaakkamik uku immaqa kinguarsaaniaqattaarnerit qasuersaarniarnerit pinerullugiunersoq naluara kisianni anisimagallartarput saassussinerit pingasut. Strafferlutik isertitseriartussanngorput Christina V. Langep assersuisuni toqqaannaq unammillerluareerlugu titarnerup killinganut tunniussaa straffertitsinermik kinguneqarpoq. Aviana Kajammat strafferluni isertitseriassaaq. Aamma taanna qangali pikkoriffigisarpaa Aviana Kajammap. Uanili iluatsinnagu arsaq aapikseqangaarami assakaanermini uneriasarpoq. Tassa ippassaanilu straffit amerlanerpaartaanni Lykke Frank Hansen straffertuutinneqartarpoq anisimagaluarluni isertinneqarsinnarluni strafferiartortinneqartarluni. Soorlu una aamma tulliit tigussajunnaarsigai. Tassa aamma unamminermi siullermi Katrine Mikkelsen siulliulluni straffertuutinneqarpoq, taava iluatsitsinngereersoq Lykke Frank Hansen straffertuutinneqartarpoq. Aappassaa Puerto Rico isertitsivoq. Aamma tunioraannerat ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq Puerto Ricominngaanneersut sukkasuumik arsamik ingerlatsisinnarlutik isuata tungaaniittunik periarfissarsititsipput aatsaaginnaq. Tassa uku arnat aamma ukiorpassuarni imatut sungiusaqatigiinnikuunngillat, ataasiakkaat imminnut sungiusimalluarput tassami ilai klubbeqatigiikkamik maani Nuummi imaluunniit allani taamaattumik taamatut-una atorneq eqqaareerikkatsitut ilaa piareersaatitut. Iluatsinngilaalaarpaa. Suu, piareersaatitut taamatut atornissaa, uku eqqarsaatigalugit aamma løbebanit qallunaatut taallugit arpaffiit aalajangersimasut. Anja Heilmann isertitserialerpoq, tassalu kalaallit isertitaat siulleq. Anja Heilmannimit isertinneqarpoq. Minutsit sisamat ingerlareersut kalaallit isertitaat siulleq iserpoq. Uani unamminermi aamma eqqarsaatigigaanni soorlu kisimi nammineerniarsaraluni pulaniaqattaarneri taakkua immaqa minnerpaaffiginnitsinnaagaanni arsaq ingerlaartinnerullugu imminnut nassaariniarsaralutik ajornannginnerusut arsanik isaatitsinerit taamaattut nukersornannginnerusarami aamma taamaalluni. Ajaavippoq kisianni taanna qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu Josefine Gadegaard nikorfammat. Puerto Rico strafferluni isertitseriartussanngortinneqarpoq taanna Josefine Gadegaard soorlu isumaqatigivallaanngikkaluaraa. Rina Møller Lorentzen annaassillualaavissorpoq. Ippassaaniikkunnili arsaqattaarnermi Erika Antilas Graciane Massa nummer 17-imik kiatilik straffinik amerlasuunik isaatitsisoq uani isertitsinngitsoortippaa. Christina Wiel Lange appakaateriartoq asserneqarmat. Katrine Mikkelsen. Tassa taakku eqqartukkakka minnerpaaffianiissinnaagunik imminnut qasutinnaveersaarlutik. Aamma nukippassuarnik atuinartarami taamatut qaangeraaniarsaraluni. Taamaattumik aqagu unammineq taanna eqqarsaatigilaassagaat neriuutiginaqaaq aamma. Aamma periarfissap takkutivinnissaanut utaqqisinnaassuseq unnuk manna aqagulumi pingaartumik Puerto Ricomut unamminermi pingaaruteqartorujussuuvoq. Suu. Sandra Rudberg mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Asseriakkani kingusinaarfigitsiaramiuk. Kisianni aamma minutsini isersimanermini assersuinermi assut sulilluaqattaarpoq Sandra Rudberg. Tassa titarnerup killinganinngaanniit Puerto Rico isertitsivoq, pingasoraarlutik kalaallit maannamut ataasereertut. Sandra Rudberg anden divisionimi Nykøbing Falster Håndboldimi maannakkut assammik arsartartuuvoq. Natermut tutsippallaarlugu. Tassa malunnarpoq arsarluarniaraangami annia assorsuaq måleqattaarsinnaasartoq taanna aamma uani unammersuarnermi atorluarneqallattaavoq soorunami ilaatigut målinngitsuullattaalaarpoq kisianni amerlasuut aamma isaatippai taanna siammasilaartorujussuusinnaasarpoq kalaallit arnat arsartariaasiat. Teqeqquiniittut målillattaallutillu. Aamma kingusinaarfiginnginnami. Periarfissarsiorfigingajapput taanna sioqqullugu alloqarpallaarsimasoq dommerit naliliipput. Imaluunniit titarnerup killinganut assiiniartoq kukkusimanerpa. Assersuinermiunerusoq Sandra Rudberg uani unamminermi atorneqarniannguatsiarpoq. Ivalu Bjerre anisimammersoreerluni maannakkut isersimaqqilerpoq. Tassanimuttut tunniussassarujorujorujussuaq. Aamma periarfissaq strafferlutik isertitseriassapput. Isertinnissaa sioqqullugu natermut tummaqqaarsimasoq dommeri ussersorpoq. Tamatuma una Katrine Mikkelsen strafferluni isertitseriartuussaaq. Aammalumi iluatsillugu Katrine Mikkelsenip uani unamminermi isertitaa siulleq taamaasillugu målimikiassutaasoq maanna ataasiinnanngorpoq. Minutsit qulit iluanni måli isertut katillugit tallimat amerlanngillat, isaatitserujussuartoqanngilaq. Aamma pisariaqanngitsorinartumik arsat annaasat arlaqaalulereerput minutsit qulit siulliit ingerlareerneranni. Suu, tassa kisianni aamma eqqaamasassarput una unammineq isumaqanngilaq, taamaattumik uku arnat immaqa nammineertitaanerullutik pinissaat taanna. Uagut isiginnaartuusugut immaqa ajornerpaamik eqqarsarpallaarnaveersaassaagut kukkusaqattaalissagaluarpata. Kisianni soorunami. Suu. Kukkusaqattaarneq taanna ingasaannaveersaagassaavoq. Suu. Rytme pitsaasoq atorlugu una unammineq naammassisinnaagaanni taanna aqagumut unamminissamut pingaaruteqassagami. Josephine Gadegaard. Tigummineqarmat frikastertussanngorput. Titarnerup killingani assersueqqajaasaqattaangajaavipput Puerto Ricokkut kingusinaaqattaaramik. Strafferlutik kalaallit isertitseriaqqittussanngorput, Ivana Holm isertitseriarniarnerani assersuisut kukkussuteqarmata. Katrine Mikkelsen maannakkut strafferluni isertitseriaqqittussanngorpoq. Siulleq iluatsereerpaa. Aammalumi aappaa taakunga aamma taakungarpiaq inissillugu. Taamaasillutik unammisut tamarmik pingasoraarlutik naligiilerput. Lykke Frank Hansen suli maannamut isersimatillugu takunngilarput. Maqaana sipaaraat. Tassa nalunartua. Ippassakkunni aamma taamaaliortaqattaaramik naggataani aatsaat arsartittarlugu. Ima una naluara timimigut arlaatigut pigisaqalaarsimanersoq sipaarlugu. Kisianni ippinnalaarpoq taamatut. Aap. Isersimaqqaarneq ajortoq takullattaalaarlugu. Immaqa ukunani arsartuni ila qaffasinnerpaami unammisartuuvoq, håndboldligami. Suu. Unammisartuuvoq. Kalaallit uani unamminermi siullermeerlutik siuarput, Josephine Gadegaard isertitsimmat minutsit 12 ingerlareersut kalaallit sisamaraarput, Puerto Ricominngaanneersut pingasoraartut, Puerto Rico minutserpaalussuarni siuaqqareersoq, kalaallit taamaasillutik maanna siuarput. Aqagu taamaasinerani pissangajartuaalereerluta. Suu. Unamminerit siulliit pereerpata unnukkut kalaallit finalertussaapput Puerto Ricomut. Ajugaasullu tassaassallutik VM-imut anguttut. Tassa unamminerit marluk naammassereerneranni Kalaallit Nunaat maannamut siuartuugallarpoq ukunani nunani sisamani anguniuteqataasuni. Isertitat katinneranni plus 16-imik inissisimallutik. Puerto Rico tullersortaavoq plus 13-eqarlutik. Mexico pingajuuvoq minus 11, kiisalu USA isaatitsiffigineqangaatsiarluni minus 18-imik isertitsiffigineqarnerilu nikingassuteqarlutik. Tassa angunniunnerni nalinginnaagajunnikuuvoq holdit, iligiit qassit, immaqa arfinillit missaaniittarlutik arfinillit. Una dommeri ussersorpoq. Orlusuusaartoqarnaveersaassasoq. Suu. Taanna aamma pisuusaartitsineq. Taanna kinguneqartinneqarsinnaasarami. Suu, immaqa una eqqaallatsiarpara arfineq-marluk missaaniittarunarput. Suu. Gruppit marlunngorlutik, taamaallutik unamminerit marluk siulliit ingerlareersut gruppip aappaani, aappaanilu pingasut, pingasoriarlutik unammillutik. Ivalu Bjerre isertitsivoq kalaallit taamaasillutik tallimaraarput Puerto Ricominngaanneersut pingasaraartut. Tassa ukiut marluk matuma siorna angunniunnermi iligiit arfineq-marluk angunniuteqataapput. Puerto Rico, Dominikaneri Kunngiitsuuffiat, Mexico, Cuba, Kalaallit Nunaat, USA kiisalu Canada. Suu. Taamanikkut kalaallit aamma Puerto Ricomut unammipput, tassanilu Puerto Rico ajugaasuulluni. Neriuppugut ukioq manna tamanna allanngortinneqarumaartoq. Ilumut. Aammalu isertitsillutik. Josefine Gadegaard isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tassa Puerto Ricop assersuisui taakani Josefine Gadegaardip nalaani avissaangallattaalaaramik, taanna atorluarlugu Josefine Gadegaard maannakkut aappassaa isertitsivoq. Puerto Rico maannakkut periarfissarsiorpoq. Taanna atortorujussuugaat saassussinermut tunioraaneq aallartikkaangat rundgangimik taasagaat atorlugu aallartikkajuttarput. Kisiannili krydsit allallu atorlugit tunioraannerani kalaallit assersuisui uninngalluaannaramik nikeraqatiginaveersaarlugit. Isuatungaaninngaanniit Aviana Kaajammat isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Aatsaanngunnaruna saassussinermut maluginiarlugu Puerto Rico arsartui krydseqattaarlutik iniminnut paarlaateqattaarlutik assersuimmata kalaallit assersuisui taamatut nikeraqataanaveersaarlutik piareersimaannaramik Puerto Ricop taamatut ilungersoraluarnini annerusumik iluatsitsiffiginngikkaa. Suu. Immaqa saassussinermi assersuisuni taamatut nikisitsiniarnermi nalinginnaanerpaaq ullutsinni atugaanerpaaq, assersuisuulluni aamma. Rina Møller Lorentzen. Torrak. Aallartilluarpoq. Kisianni tassa sunaluunniit oqaraanni una qeqqaniittorlu bakkimiittorlu taamatut paarlaatiinnaraluarlutik, ajunngitsumik ingerlakkaanni uku qeqqaniittoq nassarluarlugu ila, nassatariniarsaralugu taava paarlaateriasaaruni krydsimik taasartagaanni. Center kryds. Iluatsilluarsinnaasarput taakku. Imatut annertuumik krydseqattaarsuanngikkaluarlutik. Team timeout kalaalliniit piumasarineqarpoq. Ingerlanerat ajunngilaq. Kisianni suut eqqartorniarsimaneramik minutsi ataaseq oqaloqatigiilaarnissamut piumasaqarput. Immaqa aqagumut unamminissamut piareersaatit ilaat misileralaarnissaat eqqarsaatigisimanerlugu immaqa tamakku eqqartorpaat. Kisianni tassa ukua paarlatsissamaatit eqqaanni mikrofoniliisoqarnikuunngimmat uggornalaaraluarpoq tusaasinnaannginnatsigit team timeoutertoqarnerani qanoq oqaloqatigiinnersut. Nuna tamalaat unammineranni taanna takullattaasaratsigu team timeoutertoqarnerani Mikrofonilisoqarsimatillugu tusaalluarneqarsinnaasartoq. Suu. Oqaloqatigiittoqarnersoq. Aammami nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani atatillugu aallakaatitsisarnitsinni tamanna atullattaasarparput. Aatsaannaq tarrittuuna team timeoutimik allaqqasoq. Qaqortortai titarnerit asseqqalaartaramiuk mun aflæserniaraluarlugu salloq. Kalaallit tunioraannertik ingerlateqqippaat, nummer 8 kiatilik Pilunnguaq Rosing Biil maannakkut isersimatinneqarpoq. Rina Møller Lorentzen simissimavai. Takanna aamma inuttaata tamanna qiimmassutiginngaatsiarpaa. Taavalu isersimasut arfineq-marluullutik maanna misiliipput, tassa periarfissat atorneqarsinnaasut taktikkimut tunngassuteqartut taakku uani unamminermi kalaallit misileqarniannguatsiarpaat. Anisitaasimasortaqanngikkaluarluni aamma atorneqarsinnaagami målmandi anisikkallarlugu, taavalu ukua isertitsiniarluni periarfissarsiornermi tunioraattut arfineq-marlunngortillugit. Aarit. Nuunu Maria Lukassen isertitsivoq. Taanna neriuissinnaavugut aqagu Puerto Rico taama sassasitsigaluni assersuiniaqattaarsinnaasoq, ukua kalaallit arsartui arlallit aalassaripput. Taamaattumik appakaannissamut kalaallit periarfissarsissutigiinnarsinnaavaat Puerto Rico sassasingaatsiarluni aqagu assersuinialissagaluarpat. Tassa una inuusuttortaq aamma Nivi R. Wiele. Aap. Taanna angisoorsuunngikkaluarluni kisianni sukkasuujugami taanna, Pilunnguaq. Pilunnguaq R. Wiele, aap, utoqqatserpunga. Taanna sukkasuujugami taamaattumik aamma imatut nalinginnaanerpaanngilaq silataaniittartut taamatut angissutsikkut ila inissisimasut, kisianni takusareernikuuarput nunatsinni unammersuarnerni aamma pisinnaalluartoq tassani qeqqanilu aamma atorneqartarluni. Nykøbing Falster håndboldtimi måli anginngitsigaluni. Suu, taamatut tassa. Arsarluarsinnaapput ajornanngilaq. Suu. Ativialuunniit eqqaamanngilara. Assa. Puerto Rico minutserpaalussuarni isertitsinngereerluni maannakkut isertitsivoq. Taavalu assersuinermiunerusoq Sandra Rudberg uani unamminermi atorneqarpoq. Takannalu titarnerup killinganut inissippoq. Ivana Meinke, nummer 5-imik kiatilik. Aammalu målit uniorlugit. Aatsaannaq Puerto Ricokkut måleriarnerani takuarput. Ammoorujussuariarlugu tallini qummut måleriarluni. Taanna aatsaat takunngilarput taakani inissisimasoq taamatut måleriartoq. Assersuutigiinnarlugu Isak Olsen ila målini atuaallaqqittorujussuuvoq, uku peqqutaapput aamma unamminerit siuliini soorlu isiginnaarusaartarpai assersuutigiinnarlugu ammooruni sumut måleriassava. Immaqa aamma aatsaat taamaalinnginnami una tassaniittoq. Aqagu unamminerni tamakkua atuarniarsinnaavai aammalu ingerlalluaraangami assigisaqattaartartorujussuugami aamma sungiusaasorigamiuk Isak Olsen imaassinnaasoq tamakku aamma eqqartorneqartarsimasut. Kisianni malunnarpoq assorsuaq piginnaaneqarluarpoq Rina Møller Lorentzen. Aamma nunatta avataani unammisartuuneq misilereernikuugamiuk assammik arsarnermi nunatsinni unammisartuni allaanerusuni periusillit assigiinngitsorpassuit isertitseriartut. aallartittartut unammisarnikuugamigit tamakku pinngitsooratik aamma pissarsissutaasassapput. Suu. Misilittakkatigut. Muminnissamut minutsit qulingiluat amigaataapput. Kalaallit arfineq-pingasoraakkapput. Unamminerup aallartinnerani Puerto Rico siuaqqaaraluarpoq. Aamma Puerto Rico arsartunik taarsiisaqattaangaatsiarpoq uani unamminermi. Suu. Taakkuinnaanngitsorujussuupput isersimatinneqartut. Una nummer 22 kiatilik isersimavallaarneq ajorpoq. Aammalu Rina Møller Lorentzen-imut isertitseriarnera ajornartorsiutaavallaarani. Soorlu uku aamma sipaakannersut Puerto Ricominngaanneersut. Suu. Ippassaq USA-mut unamminermi Pilunnguaq Rosing Wiele isertitseriarnissaminnut periarfissarsisaqattaangaatsiaraluarluni iluatsinnaviivinnikuugamiuk takussavarput uani unamminermi qanoq isertitseq. Immaqa suli isertitsernaatissani amigaatiginnguatsiarpaa nuna tamalaat unamminerani peqataanermi. Suu. Tassa nunanut allanut unammisartuunermi allakkajaajugami imatut, uanga nammineerlunga eqqaamaqqissaarpara ukiut 13-it matuma siorna måleqqaaqqaarnera taanna, Uruguaymoorluta suli eqqaamavara ippassartuut pisutut tassa aamma qularnanngilaq Pilunnguaq taanna misigiumaaraa pikkoreqigami. Rina Møller Lorentzen aamma takanna tummarnerliorpoq. Uha. Arsaq seeqquni takanna tigullugu. Annerpasippoq akunnattoortitsigaatsiarami una Puerto Ricominngaanneersut isertitseriartortaat. Paarlatsittariaqartoq Pierre Duus ussersorpoq. Nammineq pisussinnaavoq kisiannili tusialluni. Pingaaruteqartigisoq. Unammineq aallartilermat eqqartoreerparput. Uani uuma unamminerup ajoquserfiunngitsumik naammassineqarnissaa taanna pingaaruteqartorujussuusoq neriunniarta Rina Møller Lorentzen annerusumik ajoqusersimassanngitsoq aqagu finalemi pisariaqartinneqaqaaq. Suu. Aamma qujanartumik aamma Nivi Fly ulluissaaraangami arsarluartaqaaq. Kisianni aamma Rinap piginnaasai maannanngitsuusut taakku nalunngilagut angissutsinik atorluartaramiuk. Aammalu Katrine Mikkelsen periarfissarsilluarluni isertitsivoq. Pingaaruteqarami aamma marlunnik måliniit assersuisoqarnissaq una toqqissisimanaqqutaalluni ilaa anneraluarpat isertussaqartoq. Aqagu Rina arsarsinnaassanngippat Nivi kiserngorutissaaq taannartaa aamma unammineq naligiiffiussappat aamma qasunarsinnaavoq. Taanna neriuutigissaarpoq Rina aamma piareeqqajumaartoq aqagumut. Kisianni aamma qujanartumik kalaallit tangiartuisartuat Pia Duus timersortunik suliaqartarnermi misilittagartuujuvoq neriussaagut ikiorluarsinnaassagaa. Takanna suli passuttuarsinnarpaa. Suli paaseqqissaanngilarput sunarpiaq anniaatigineraa. Takanna nillusaatissaanik ilisiffiginnguatsiarpaa Puerto Ricomiut unioreersut kalaallit maannakkut arsamik aallartissanngorput. Soorluuna seeqquatigut nillertorteraa massakkut. Gerda Ingemann Geisler maannakkut isersimatinneqarpoq. Aviana Kaajammat assersuisut eqquinnavillugit. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Sulilu takanna Rina Møller Lorentzen passunneqartoq takusinnaavarput. Sukataaqaluni arsaq tigoreeraa. Nunu Maria Lukassen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni kalaallit taamaasillutik quleraarput. Puerto Rico arfinileraartoq. Minutsit arlaqarunnaarput unamminerup mumiffiunissaanut. Massakkut kalaallit quleraarlutik siuaqqapput Puerto Ricokkut arfinileraaqqasut. Minutsit pingasut sekundillu 40 amigaataapput muminnissamut. Tassa una aallakaatitsineq anguniuttunik atugarput misilittakkatsinniit allaanerungaatsiarpoq. Taama pisoqartillugu tassa muminnermi paasiniaaffigippallattarpagut najuulluta aallakaatitsigaangatta kanna annertoq. Qanoq annertutigiva arsaqqissinnaassavat imaluunniit qanorpiaq pisoqarpa. Tamakku paasissutissat pissarsiarisinnaasarpagut. Kisianni taamaat maannakkut najuutinnginnatta paasiniaapallassinnaaneq taanna amigaatigillattaavarput. Dommeri siggarpat aatsaat aallartissinnaavaat, eqqumiilaarpoq. Ivana Meinke minutsini marlunni anisinneqarpoq kalaallillu arsamik aallartittussanngortinneqarlutik. Suu. Pilunnguaq Rosing Mille, Gerda Ingemann Geisler. Sassaqqaffigineqartoq soorluuna Lykke Frank Hansen isertinneqarsimasoq. Massakkut arsarnermiit peeqqaneqarpoq. Aap. Sassaqqaffigalugu. Nuna Maria Lukassen målilli uniorlugit periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Assersuinermut takoriarutsigit takussavarput Lykke Frank, aap, takanna isersimavoq. Nummer 17-imik kiatilik. Saamiata tungaani, tunuata tungaani arsartuusartoq. Puerto Ricomiut nalunngilluarpaat Lykke Frank Hansen. Qanoq pikkoritsigisoq iserniariartorlu immikkut paaralugu tassa aallartillutik aamma kalaallit arsartumik ataatsimik ikinnerugallaramik. Pilunnguaq Rosing Mille nammineq appakaassimasinnaapasikkaluarpoq aatsaannaq. Suu. Tunniutissamaarpasinnermut. Puerto Ricokkut assorsuaq sipaarpasipput. Suu. Malunnarpoq massakkut puugallartut arfiniliinnarnik isertitaqarput, unamminerit siuliini taamatut arsartariaaseqanngillat tassami. Sandra Rudberg minutsini marlunni anisinneqarpoq. Isikkaminik arsaq tunniuteriarneqartoq asseramiuk. Aamma assersuinermi ila tamakkersorpallaarpasinngillat Puerto Ricomiut. Unamminerni siuliini takusaqattaarpagut nukitik timertillu atungaatsiarlugit assersuisartut. Mikinerugaluaqaluni assersuilluarpoq Pilunnguaq. Ivana Meinke maannakkut iserpoq. Suli arsartumik ataatsimik kalaallit ikinnerupput. Suu, tassa Angisoorsuunngikkaluarluni alassarinnermigut inissangaatsiarsuaq immersorluartarpoq. Suu. Paapilunnguaq Rosingvilip unamminermi isersimatinneqaraangami. Malinnaaqqeqqissaarpoq aajuna assersuinermini. Tassa Puerto Rico maannakkut isertitsivoq. Målit nikiassutaasut taamaasillutik pingasunngorput. Takanna suli Rina Møller Lorentzen nalasoq passunneqarpoq. Arlaatigut uku Taarsiinermik kukkusoqarsimarpasippoq. Gerda Ingemann Geisler minutsini marlunni anisitaarpasippoq. Taamaasillunilu unammiffiup qeqqaninngaanniit Puerto Rico arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Måleriartariaaseq taanna. Suu. Taamatoqqissaaq. Taanna periaaseq ataasiinnapajaaq atormagu imatut nikerarujussuarnissaq målmandiusumik pisariaqarpasinngikkaluarpoq una angisoortaat Puerto Ricominngaanneersut eqarpasissumik isertitseriartarami. Tassalu minutsit 15-it missiliorlugit maanna muminnermi oqaloqatigiittussanngorput. Mumereerlutik aallartileriarpata malinnaanerput nangeqqissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut. Tassami minutsit 30 kingulliit aallartinnissaat maanna utaqqisaaginnalerpoq. Kalaallit aamma Puerto Ricop unamminerat. Uani unamminermi kikkut ajugaanissaat apeqqutaanngilaq, qaqugu finalimut unammisuusussat kikkuumaarnissaannut. Kalaallit taanna Puerto Ricop finalimut angunneq qulakkeereernikuuaat. Suli pissangalluta Chicagominngaanniit tusarsiivugut kalaallit målimiittuat Rina Møller Lorentzen aallartilluaruttorluni annernermi kingorna anisariaqarnikuummat annernera qanoq annertutigisimanersoq paasiniarlugu kalaallit aqutsisui allaffiginikuuvugut, kisianni aamma soorunami unammisitsigamik qanoq allaffigineqarnertik misissorpallaarpasinngilaat. Taanna aamma paasinakuttoorpoq. Kisianni maannamut soorlu mumereernermi isaasuni Rina Møller Lorentzen aakanna eqisimaartilluni paarlatsissamaatit inissisimaffiannut inissikkiartorpoq. Suli annerneeraasimarpasinngilaq ajoraluartumik. Suu. Soorluuna seeqquata nalaatigut ippigisaqarpasittoq, kisianni naluarput, qulakkeeqqanngivipparput maanngaanniit, suli taanna paasinarsilluarumaarpoq sunarpiaq peqqutaanersoq aammalu qanoq sakkortutiginersoq aqagumut piareeqqasinnaanersoq, suli tamakkua maanngaanniit oqaaseqarfigiuminaapput. Suu. Tassa. Takanna seeqquata nalaa nimerneqarsimasoq takusinnaavarput, taamalu takanna ikorferlugu seeqquni issiavoq. Tassa målit sisamat angullugit kalaallit muminnissaq sioqqullugu siuaqqatsialeraluarnikuupput. Minutserpaalussuit Puerto Rico isertitsinavitsiarnikuuvoq. Uani unamminermi dommeriusut tassaapput Mexicominngaanneersut Juan Castro kiisalu Omar Garcia. Taakkua unammiffimmut iseriarpata. Immaqa ukua dommeriusut kalaallit taakkua allaffigilaarnikuuagut apersulaarlugit qanoq misigisaqarfiginera, taanna immaqa sammillatsiapallalaarsinnaavarput. Tassa apersulaarnikuuagut uani unammersuarneq qanoq misigisaqarfigisimanera aammalu arlaatigut siunissami pilersaaruteqarnersut, naatsukullammik akisinnaavarput akissutaat malillugit, upperiuminaappunngooq misigisat makkua, oqaluttuariuminaallunilu taamaattumik nuannaarneq, pissanganeq, erinisunneq malunnartuminngooq piareersimanarnerusarpoq uku unammisut pisoqaannaavittarnerat, immaqa aamma arsartariaasiat allaanerugami taavalu ila VM-imut nunarsuaq tamakkerlugu unammersuarnermut angunniunneq aamma annertuujugami taanna siggarfigissallugu, taavalu eqqaallatsiarpaat neqeroorfigineqarsimallutik Mexicomi pisussaq novembarimi championshipimi taallugu, tassa immaqa uku Mexicop iluani unammisaqattaarneri soorlu taamatut paasipajaariga, kisianni immaqa taanna namminneerlutik saqqummiukkumaarpaat aamma iluamik itinerusumillu. Kisianni tassa malunnarpoq niveau qaffasissumik uani unammersuarnermi takutitsilluartut, taanna ukua eqqarsaatigigaanni sumi inissisimanersut unammersuarneq una. Suli angujuminaalaarsinnaavoq immaqa nunarsuaq tamakkerlugu unammersuartitsineq kisianni aamma periarfissaqarput ukiut arlariit ingerlasinnaagunik allagartat qaffassaruusaarnikkut, tassa pissanganarpasittorujussuuvoq massakkut aamma Erni Johanseniulluni aammalu Enok Petersen taakku naatsunnguamik immaqa taamatut eqqaallatsialaarlugit. Tassalu mumereernermi arsarnerat aallartippoq. Kalaallit siulliullutik arsamik aallartitsisuupput. Maanna isersimatinneqqaarneqartut tassaapput Andrea Heilmann, Pilunnguaq Rosing Wiele, Nunu Maria Lukassen, Lykke Frank Hansen, aammalu Lykke Frank Hansen isertitsivoq. Taamaasillutik kalaallit aqqanileraarput. Puerto Rico maannamut arfineq-pingasoraartoq. Tassa maluginiarparput muminnissaq sioqqutilaarlugu minutserpassuujunnaartut Lykke Frank Hansen isertinneqarniariartoq. Puerto Ricomiuninngaanniit immikkut paarineqalersoq. Ajunngilaq, allanik arsartoqarpugut pikkorissunik. Suu. Aqagu taamaaliussagaluarpata immaqa inissaqarneruliinnassapput allat arsartut. Puerto Rico isertitsivoq qulingiluaraarluni. Tunioraannissamik isumaqatiginninniannguatsiarlutik soorlu Lykke Frank Hansen ussersortoq. Aammalu isertillugu. Tassa tiarnerup killinganiittoq atornagu kisiannili isuata tungaaniittoq. Taamatut rundgangertiusallugu tunioraanneq aallartissinnarlugu Lykke Frank Hansen arpalersornissaanut inissarsitinniaqattaarlugu una tunioraanneq tulleriiginnarnarluni kalaallit iluatsippaat. Taamaasillutik kalaallit 12-eraarput. Puerto Rico qulingiluaraartoq. Eqqaasinnaavarput unammineq tulliuttoq nalunaaqutaq 10-nut aallartittussaq tassaammat USA-p aamma Mexicop unamminissaat. Taanna unammineq aamma KNR TV-kkut toqqaannartumik malinnaaffigineqarsinnaavoq, tassani tuluttut oqaluttuusut atorneqarumaarput. Qatsunneqalillartugullu. Naammagittaalliortoqarpallaarsimannguatsiarmat Puerto Ricop paarlatsissamaataaniittut arlaat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Malunnarpoq uku assiliisut assiliineq qulaatungaani ingerlagaangat ajortikulatsikkaangat ataanut nuukkallalaartaraat. Aap. Tassa pitsanngoriartuallannikuuvoq. Aap. Aallarteqqaarnerini. Assersuisut eqquinnarlugit isertitseriartoqareersoq. Arsaq utersaartoq Aviana Kajammat isertitsivoq. Aviana Kajammaap uani unamminermi isertitaasa aappaat, taamaasillutik kalaallit 13-eraarput, Puerto Rico qulingiluaraartoq. Tassa aamma maluginiarnarpoq paarlatsissamaatigut akornanni issiasut qanormi assiaqutit atortarpaat ilaasa. Immaqa erniinnaq isertussaanngitsutut inissisimagallartut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Rina Møller Lorentzen straffi muminnissaq sioqqullugu aallartilluaruttornermi nalaani annaannikuuaa. Takussavarput maannakkut Sheila Init Ilaattoq Sipila. Isertillugulu. Isertitsisoq. Gerda Ingemann Geisler, nummer 18-imik kiatilik maannakkut isertinneqarpoq. Una unammineq tassami apeqqutaanngimmat kikkut ajugaappata inissinniunnermi qanoq pisoqarnissaa, taamaattumik tunioraannerit imatut sukkarujussuarneq ajorput. Ivana Meinke. Uani unamminermi Ivanap isertitaa siulleq isermat kalaallit målinik sisamanik maannakkut siuarsimalerput 14-eraarlutik Puerto Rico quleraartoq. Takussavarput sukataarneq qanoq annertutigisoq Puerto Ricop aqagu qanoq atorumaarneraa. Ukua aamma pissanganarpoq Lykke Frank Hansenikkut Sandra Rudbergilu assersuinermi isersimaqatigiikkaangata tamarmik angigamik taakkua qanoq Puerto Ricomut akornusersuilluarsinnaatiginersut. Uanili Sandra Rudberg minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aappassaa. Aap. Pingajussaaruni aappaluttumik nittaavigineqassaaq. Isuatungaaninngaanniit Puerto Ricop aamma isertitseriartartui. Taakani talerpiata tungaaninngaanniit isertitseriartartut isertitseriallaqqittarpoq. Suu. Tassa kisianni aappaluttuligaagaluarpat taamatut aqagu unammeqataasinnaavoq, allannguutinik tusagaqarnikuunngilanga taakku kingulliit pingajussaat anisitaagaangamik aqaguani unammeqqinnissaq ajornarneq ajorpoq. Pingajussaassagaluarpat. Aap. Tunniussinerliornerup kingunerisaanik Puerto Ricop arsaq tigoriasaareerlugu. Aatsaaginnaq isertikkamiuk målit nikiassutaasut taamaasillutik marluinnanngorput. Lykke Frank Hansen suli immikkut maannakkut paarineqarpoq. Kukkuluttullattaalaarput massakkut. Suu tassa. Gerda Ingemann Geisler minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taamaasillutillu assersuisut maanna sisamaannanngorlutik. Suu, tassa eqqaallatsiagara una aappaluttuligaaneq taanna malugisartillugu aappaluttuligaaneq taanna toqqaannaq tungujortumik nittaavigineqaraangamik blåt kortimik taasartagaat. Tassa taanna karantænemik kinguneqartarpoq uku aappaluttut naliinnaasoq qangali aappaluttut. Ila aappaluttunga allanngornikuunnginnami aamma qalipaat. Aap. Taanna allanngulaarnikuugamik inatsisit taakkua. Iluatsinngeqqalaarlugu Nuunu Maria Lukassen isertitseriaraluarpoq. Nivi Fly maannakkut iseqqippoq isuatungerpiaaninngaanniillu Nivi Flyp asserlualaavippaa. Aqagu unamminermi isersimaannaavittariaqassaguni imminut tatigilluarluni uuma unamminerup naammassinissaa Nivi Flymut isumaqartorujussuugami. Suu. Aamma takusareerparput arsarluaraangami qanoq arsarluartigisinnaanersut taanna aqagumut soorluuna nalunarpoq suli. Aap. Kisianni neriuutissarput tassa Nivi Fly målini assiilluaqattaarnissaa assersuisunik ikiorneqarluarluni. Puerto Ricominngaanneersoq arsartuisa ilaat minutsini marlunni anisitaavoq. Imatut iliuusaa sakkortoorujussuarpasinngikkaluarpoq. Suu. Ukua Mexicomiut dommeriusut aalajangiinerit tupinnartoqallattaalaarput, qujanartumik una unammineq ima pingaaruteqartiginngimmat tamakku pillattaasaraluartut unammineq ingerlavoq. Kingunerluutaanngitsumik. Aviana Kaajammat isertitsivoq uani unamminermi isertitaasa pingajuat taamaassillutik kalaallit målinik marlunnik siuarsimaqqilerput. Taannaqa Inok Petersenikkut Mexicomi dommeriartoqqusaasimapput. Suu. Tassa. Kisianni aamma pikkoreqigamik. Suu, Sandra Rudberg iseqqippoq, kalaallit arsartuit taamaasillutik tamarmiuleqqipput. Assersuisut sisamaannanngoqqaleraluartut. Kisianni tassa Sandra Rudberg minutsini marlunni anisitaaqqissaguni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartitaasussaassaaq. Puerto Ricomiut tunniussinerliullattaapput aamma pikkorinnersatik sipaannguatsiaramikkit. Aamma kalaallit allaanerungaatsiartumik maannakkut inissillutik misiliipput. Christina V. Lange isertitsivoq. Tassa taamaattut aqagu takussaaniassasut una Lykke arsartinneqarluassappat imaattoq. Aamma ila måleriallaqqikkamik taamaalluni assersuisunik isiginiarneqarnera taanna annertusinnaalluni, taama aatsaannguaq takuarput Christina V. Lange talerpiata tungaani inissarujussuaqarluni ila assersuisut Lykkemut isiginermik taanna aqagu aamma takullattaaniassagipput. Måleriarteqattaalaariarluguluunniit ila assersuisut isiginiarlualissavaat taamaallutik. Puerto Rico maannakkut isertitseqqippoq 14-eraarluni, kalaallit 16-eraartut, minutsit 20 inulaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aqagu bronzennanniunneq unnukkut nalunaaqutaq 8.30 aallartittussaavoq. Tassani unammiumaarput Mexico aamma USA, taavalu finale pissangageqisarput. Aqagu unnukkut nalunaaqutaq 8-nut aallartissaaq. Aviana Kaajammat isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Piareerluanngitsuungaatsiarput. Suu. Aatsaaginnaq Puerto Rico assersuisui. Pikkorinnersaasut anigaangata tullii appasinnerupasipput Puerto Ricop. Unamminerni siuliini aamma isumaqarluaannarpoq. Isumaqarluaannarpoq. Kalaallit arsartunik taarseraangaatsiaraluarlutik imatut arsartut allat isersimaleraangata imatut malugerujussuarneq ajoraat. Neriussaagut aamma aqagu taamatut ingerlasinnaajumaartut. Suu. Målit nikiassutaasut marluupput, Puerto Rico 15-eraartoq, kalaallit 17-eraartut. Malugisartinnagu Puerto Ricokkut periarfissarsiorput soorlu minutsini marlunnik alaa. Suu. Samminnerusimasuuppagu minutsini marlunnik anisitaanermut kinguneqangajalluinnaqqissaarpoq. Taamaasilluni måli nikiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Tassa nunarsuarmi pissartanngorniunneq uku nunat sisamat peqataasut anguniuffigisaat decembarip aappaaninngaanniit Spaniami pisussaavoq. 19-iat ilanngullugu ingerlassalluni. Nuunu Maria Lukassen iluatsinngeqqalaalaarlugu. Taavalu annguttuusut puljaqatissaat tassaallutik Holland aamma Sverige kiisalu Asiaminngaanniit anguniunnermi normu femminngortut kikkuujumaarnersut suli taakku Aasiammiut angunniunnerat suli pisimagunannginnami. Taamatut maannamut allaqqaannarallarpoq. Aasiammi angunniunnermi nummer 5-itut inissittoq. Aqagu pissanngaatsiarniarpasippugut kikkut finale VM-imut anngukkumaarnissaat eqqarsaatigalugu. Suu. Pissanganarluinnarpoq aqagu kikkut ajugaassanersut, taanna assorsuaq uanga qilanaaraqaara aqagumut utaqqisinnaanngingajappunga. Aap. Aamma nuannertaqigami assammi arsarnermi malinnaalluni ingammik nunaqqatit taamatut oqaluttuuffigalugit aamma sorpassuit misigisassaarpasittaramik taamatut. Ivana Meinke, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaasillutik kalaallit målinik marlunnik siuarsimaqqilerput. Suu tassa Kalaallit Nunanut allanut unammisartui unammitsillugit aallakaatitseqataalluni misigisaq nuannertaqigami 2018-imi Pan Am Nuummi pimmat misigisaq nuanneqaaq. Aamma kalaallit arnat angutillu VM-ip naggataarneqarnerani peqataallarmata aamma taamanikkut misigisaq pikkunartaqisoq. Titarneq qaangerlugu tummaqqasoqarmat kalaallit arsamik aallartitussanngortinneqarput. Tassa ukiut 20-t matuma siorna kalaallit arnat VM-ip naggataarneqarnerani Italiami pisumi unammeqataapput. Decembarip qulingiluaani Østrigimut unamminermi kingorna VM-ip naggataarneqarnerani kalaallit arnartaat unammeqataaqqinnikuunngillat. Neriuppugut tamanna suli allamik ilaqarumaartoq. Suu. Assaa ukiut 20-t. Suu. Taanna sukkat ukiut. Erniinnannguaq pensionissaagut. Taamanikkut Italiami VM-ertoqarmat kalaallit isiginnaariat qiimaruttoramik tusagassiuutinik sammineqartuinnanngorlutik taamanikkut. Unammineq qanorluunniit naammassisussanngorluaraangat kalaallit isiginnaartut qiimanersaallutik erinarsoqattaartorsuullutik illersuisaqattaartut taamanikkut. Nuannisartitseqataavissorput maluginiarneqarluarlutillu nuannersumik arsartuinnaanngitsut aamma isiginnaartut nunarput sinnerlugu nuannersumik aamma taamanikkut maluginiarneqarput. Tassa nunanut allanut naleqqiulluta aamma ilaa ikittunnguulluta kisianni aamma taamaakkaluartoq angusarissaartoqartarpoq ataasiakkaatut kisianni uku nunat angineri eqqarsaatigalugit uagut piaraarinnguugatta. Suu. Tassami ilaa, taamaattumik pissutissaqarujussuarneq ajorami massakkuugallartoq kalaallit, ukua nunat angisoorsuarnut ajorsarnerit, ilaa kisianni takoreerpagut aamma angutitaasa Argentinakkut soorlu ajugaaffigeriataaraat tassa tamakku puiunaatsorsiassatut aamma ilaa sunaluunniit anguneqarsinnaasarmat, nuannersuaq taanna assammi arsarnerup nalunartuaannarpoq qanoq pisoqarnissaa. Kiortaaq Ingemannip isuata tungaanut tunniuteriagaa Puerto Ricomiut qanoq pisoqalernera naatsorsoreersimallugu siulliuffigereermassuk. Minutsit 14 sinnilaarlugit amigaataasut Puerto Rico maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Puerto Ricokkut malunnarpoq aallartikkamillu eqqissillutik tunioraateruusaartartut. Tassa Ilisimatinneqarnerput malillugu Rina Møller Lorentzen, seeqqua nikitsiarsimavoq imatut ujallu nikittoqaanermik kinguneqarpasinngitsumik neriussuugut aqagumut piareeqqissinnaajumaartoq. Soo, kisianni seeqqoq mianerisassaalaartarami taakku malussarittuullutillu taamaattumik neriussaagut kisianni soorluuna nalunalaartoq. Aap. Taanna nikiallassimappallu pullassalluni aamma qularnanngitsumik. Kalaallit målinik pingasunik siuaqqapput, minutsit immaqa qulit ingerlareerput. Team timeout Puerto Ricominngaanniit piumasarineqarpoq. Kalaallit isertitaat agguataarluaqqapput, maannamut Nuunu Maria Lukassen marloraarpoq, Anja Heilmann ataaseq, Ivana Meinke pingasut, Aviana Kaajammat sisamat, Josefine Gadegaard marluk, Christina Wielange ataaseq, Ivalu Pia ataaseq, Katrine Mikkelsen pingasut, Lykke Frank Hansen marluk. Aamma kalaallit sipaangaatsialeqqasut malunnarpoq soorlu ulluni kingullerni arsarluaqattaartoq Anja Heilmann minutserpassuit anisimavoq. Taamatuttaarlu Ivalu Pia aamma Katrine Mikkelsen isersimangaatsiartartut mumereernermi anisimangaatsiarput, taamatut aamma Josefine Gadegaard. Suu. Aallarteqqaartuusartoq anisimangaatsiarpoq. Andrea Heilmann aamma. Andrea Heilmann aamma anisimangaatsiarpoq. Taamaattoq uku isersimasut suliartik ajunngitsumik maannakkut naammassivaat. Suu, tassa. Soorunami kukkusoqallattaavoq, taanna avaqqukkuminaappoq. Kisianni maannamut ajoriinnagassaanngitsumik uku isersimatinneqartut arsarput. Immaqa ilimanarsinnaavoq unamminerup naammassiartornerani ukua pingaarutillit ilaat iserteqqinneqarumaartut aamma timi rytmi taanna katannaveersaarnissaa pingaaruteqartarami. Kisianni aqagumut nukissat sipaartariaqarput aamma dommerimik sungiusaasumut nalilersugassarpassuit iserteqqilaassanerlugit, anisimatiinnassanerlugit. Ane Katrine Mikkelsen iseqqippoq nummer 14-imik kiatilik. Aammalu isertillugu. Takanna qeqqani tunioraasartuat Puerto Ricominngaanneersut oqilangaatsiartukasiuvoq. Suu. Aamma unamminermi siullermi pingaartumik maluginiarnarpoq Puerto Rico USA-lu unammimmata arsaq annaaneqarniariartoq Puerto Rico sukkasuumik saassussisarneq sakkugingaatsiaraa, uani unamminermi tamanna takuallaanngilarput. Tunniuteriarnerliorneqartoq. Aamma ulapippallaalinngortaqattaalaaramik kalaallit arsamik ingerlatsiniarnerminni periarfissavinngornissaat utaqqisinnaassuseq taanna pingaaruteqartarami. Tassa aamma ukioqqortuallaannginnami tulleriit marluk taamatut kukkuallappai, kisianni aamma arsarneq naallugu ajunngivissumik arsarpoq. Taanna eqqaamalaassavarput. Nuunu Maria Lukassen aamma, ai, aamma takanna kisianni nukkilinerorpasittoq soorlu. Neriussaagut seeqqukkut annernerunngitsoq. Uggornaq taamatut pisoqallattaasoq una unammineq. Neriussaagut Soorunami nukkilineq annernaraluarpoq kisianni seeqquiarnermiit taanna qaangeruminarneruvoq. Seeqqukkut ajoqusernermiit qaangeruminarneruvoq. Kisianni takanna Nuunu Maria Lukassen anniarpasippoq. Aamma taamatut ilaa isersimaqqaartartuunngitsut Puerto Ricominngaanneersut aamma kalaallit arsartui taamatut isersimatillugit taama ilaa nalaatsortumik pinerit amerlisoorsinnaasaramik unammineq imatut aamma tukakannersutut taaneqarsinnaalersilluni taamatut takanna qujanartumik pisulluarpasippoq immaqaana nukkilisimasoq. Suu. Strafferlutik isertitseriartussanngorput kalaallit Pilunnguaq Rosing Hviid. Uummannguara illualaarit. Aamma iluatsinngitsoorlugu. Erniuna nuisooq. Suu tassa aamma taamatut ajugaaniarsuarneq pitinnagu aamma killormuuanik sallaappallaalaarnermi immaqa kisiannalu uani taakkorpiaat peqqutaanersut naluara kisianni aamma ulorianarsinnaagami taanna kissassimaarluarani taamatut ilaa nalinginnaasumik aalassarissuseq atorluarnagu, sillimarpianngitsoorneq eqqissisimaniarpallaarneq taanna ulorianarsinnaasarpoq. Aamma assammi arsarneq timikkut aporaaffiugami tamakku pisoorsinnaallutik, taanna aamma nalunnginneqareertarpoq timersortartunik tamakku pisinnaasartut. Aviana Kaajammat arsaq inissilluarlugu uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Taamaasillutik kalaallit målinik pingasunik siuarsimaqqilerput, 20-reerlutik Puerto Rico 17-eraartoq. Minutsit qulingiluat amigaataapput unamminerup naammassineqarnissaanut. Aamma Puerto Rico isersimaqqaartartorinngisaa isersimaleraangata malunnartarpoq. Kukkuluttornerit arlaqartartut kalaallit arsartuusut immaqa ilaat arsaq attoqallassimammagu taamaappasinngikkaluartoq Puerto Rico arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Immaqa arsaq anisiinnarneqarsinnaarpasikkaluartoq attortoorsimassava tarriallalaarami. Aammalu Puerto Rico isertitsivoq. Puerto Rico aamma kalaallit tunniussinerliornerit uani unamminermi arlaqaalupput. Suu. Aammalu målinik nikiassutaasoq ataasiinnanngortillugu Puerto Rico isertitseqqippoq. Tassa unammineq naammassinissaanut minutsit arlaqarunnaartut taakku ajutoornerit ataatsimik ilaqqissanngillat taanna pingaarnerpaajuvoq aammalu kukkuluttornerni immaqa aappaluttuligaani tungujortumik ilaa kinguna. Tamakkua pinaveersaaginnagassaapput massakkut. Ajugaarusupput, oqaatigereerpaat taanna anguniarneqarsinnaavoq aamma arsaq ingerlaartilluarlugu. Anja Heilmann isertitseraluarpoq målinittuusullu taanna nuannaarutigeqisaminik asserpaa. Puerto Rico kukkuluttormat kalaallit arsamik maannakkut aallartitsisussanngortinneqarput. Team timeout. Kalaallininngaanniit piumasarineqarpoq. Minutsit arfinillit sekundillu 36 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa suli erseqqissumik nalunaarutisinngilaq kisianni kalaallit dommeriujartortitaasut Inoq Petersen aamma Erni Johansen takussavarput aqagu bronzennanniunnermi dommeriusussatut toqqagaajumaarnersut. Dommeriunerat aappillaqqunaqaaq. Tassa nunat ilimanarsinnaavoq Frankrigiminngaanniit dommeriujartortitaasut Jan Camus kiisalu Julien Moors aqagu finalemi taakkuussagunarput dommeriutinneqartut ukununnga nunanut unammiartoqataasunut attuumassuteqannginnamik taavalu aamma imaassinnaavoq nunat tamalaat unammisarneranni misilittagaqarluarnermikkut toqqarneqarsimasut. Sandra Rudberg isertitsivoq. Sandra Rudbergip uani unamminermi isertitaasa aappaa siullersaat. Tassa unamminerup sivisunersaa assersuinermiunerusoq Sandra Rudberg arsartinneqarami. Imatut saassussinermi atorneqarpallaarnikuunngilaq. Saassussinermi Ivana Holm aamma Ivana Atia Mankimik kingulialik taakkuunerugamik saassussinermi arsartinneqartut. Ivana Holm aamma anisimangaatsiarpoq, isersimaqqaartuni ilaasaqattaarpoq unammisaqattaarnerit aallartimmatali. Qanormita Nivi Fly taasarpa, immaqa Nivi Fly. Tuluit oqaluttuusut. Aap. Christina Wiel Lange ajunngivissumik isertitseraluarpoq, inissilluanngajavikkaluarpaami. Aamma arsaq attoqqillanneqarnermigut sangugami Nivi Fly arsap tungaanut arpalluataaleruttortoq, taamaasillutik naligiilerput tamarmik 21-aarlutik. Unammineq aallartimmat kalaallit siuaqqaannaavissinnarlutik aamma unammineq naammassilersoq katatsinniarnerlutik atagu takussavarput. Aamma tunniussinerliortoqarpoq. Tassalu Puerto Rico siuarpoq 22-aarluni. Nivi Fly aqagu kisimiissappat uani unammersuarnermi suli arsarluaraangat arsartarnera taanna suli takorpianngilarput. Taanna aqagumut qaratsamini piareersarluartariaqarpoq, aqagulu aamma piareersimalluarluni aqagu naatsorsuutaangaatsiartussaagunarpoq Nivi målini. Lykke Frank Hansen maannakkut isertinneqarpoq. Kukkuluttullattaanerit. Anja Heilmann periarfissarsiorpoq. Soorlu naammassilernerminni sukariaallattut Puerto Ricokkut. Kalaallillu killormuuani kukkuluttullattaaleqqasut. Anja Heilmann isertillugulu. Anja Heilmannip uani unamminermi isertitaasa aappaat. 22-22, minutsit pingasut taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Team timeout. Puerto Ricominngaanniit piumasarineqarpoq. Minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Unammineq qanoq naammasseriassanerlugu Puerto Rico isumaqatigiissutiginiannguatsiarpaa, takanna soorluuna tunioraanissamik qanoq ingerlanissamik sungiusaasuata nassuiaateqqissaarai. Denise Santiago Garcia, tassaavoq Puerto Ricop sungiusaasua. Unammineq pissanganartumik naaleriasaarpoq. Suu. Iserteriarneqartorli iluatsinneqanngilaq. Sandra Rudberg isertitsivoq, taamaasillutillu kalaallit uani unamminermi siuarsimaqqilerput. Aamma imminnut nalunngeqigamik Aviana Kajammat taama Sandra Rudberg inuusuttuaraallutilli unammisartooqatigiipput. Minutsit marluk taamaallaat amigaataapput. Puerto Rico isertitseqqippoq, taamaasillutillu unammisut naligiilerput tamarmik 23-aarlutik. Lykke Frank Hansen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Minutsi ataaseq sekundillu 30. 24-23. Kalaallit angorusutartik angussanerpaat uani ajugaarusullutik oqalunnikuupput, taanna massakkut takussavarput. Minutsi kingulleq. Puerto Rico kukkuluttorpoq. Taamaasillutillu kalaallit eqqissillutik tunioraaterusaaginnarsinnaagunik sekundit 30 sinnilaaginnarlugit sinnerunneranni målimik ataatsimik siuaqqalaarnertik illersorsinnaavaat, kisiannili kigaappallaamik aamma arsarnaveersaartariaqarput, ingerlaannaq dommerit tallitikkivissagamik. Aviana Kajammat kalaallit ajugaanissaat qulakkeerlugu isertitsivoq. Aviana uani unamminermi isertitaasa arferngat. Taakani isuata tungaaninngaanniit isaatitsillualaavippoq. Nivi Fly assiimmat Sandra Rudberg kingulliulluni isertitseriarnermini iluatsitsinngereersoq. Aamma Aviana Kajammat isertitsivoq. Arfineq aappassaa isertitsilluni, taamaasillutik kalaallit 26-aarlutik ajugaapput, Puerto Rico 23-aartoq, aajukua nuannateqaat. Suli ajorsartinneqaratik. Tassa nalunaaqutaq qulinut unammineq tulliulluni aallartittussaq tassaavoq Mexicop aamma USA-p unamminissaat, taanna unammineq tuluttut oqaluttuusunut nipitalerlugu aallakaatinneqassaaq. Taavalu aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut bronzennanniunneq aallartissaaq, USA aamma Mexico tassani unammisuussallutik. Taavalu nalunaaqutaq qulinut unammineq pissangageqisarput, finale aallartissaaq. Nalunaaqutaq qulinnguleriarpat USA-p aamma Mexicop unamminerat malinnaaffigineqarsinnaajumaarpoq. Maanngaanniit unnuk manna oqaluttuunitsinni qujavugut.